Bon, setu un istor 'm eus klevet amañ 'ba 'r Fouilhez, istor ur paotr anvet Jakez. Ar paotr-se 'oa ket o chom 'ba 'r Fouilhez, met a oa o chom etre an daou, etre ar Fouilhez ha Parrez-Brenniliz. Hag hemañ 'oa ur marichal, a oa ket ur marichal en arme, met ur marichal kizek. Marichal kezeg yaouank, hag oh, hemañ 'oa ket ur sant, me 'lâr dezhañ, 'oa ket ur sant. Hemañ 'oa drouk, ur paotr drouk, ur paotr evitañ e-unan, tost da ziarc'hant atao quoi. Hag ouzhpenn-se, hemañ 'oa ur sapre sac'h-gwin quoi, me 'lâr dezhañ. Atao m'eo deus ar vintin, deus ar vintin betek betek an noz. Hag hag ar paotr-se 'oa ya setu 'oa marichal kezeg yaouank hag atao e oa oc'h ober tro tro an an tavarnioù. Hag un nozvezh bennak e oa e oa un davarn oc'h evañ kalz giz boaz. Hag ba piv ar mat peseurt mod peseurt mod 'vez an dud pa vez mezv quoi. Atao o vale n'eo ket evel ar redadeg a di da di met a daol da daol quoi. Hag giz-se atao oc'h emmerdiñ oc'h emmerdiñ an dud quoi. Hag an nozvezh-mañ 'neus hortet, 'neus vountet un den a oa oc'h evañ en e gichen quoi. Hag an den-se zo zo kouezhet war al leur. Met piv an den-se? Eo ket un den 'vel ar re all hein. An diaoul e oa. An diaoul. Hag bah giz-boaz gant an diaoul, an diaoul 'neus kinniget dezhañ ur marc'had. Ur marc'had evit enfin en eskemm deus he deus he ene, deus he ene da Jakez, 'neus kinniget dezhañ faveurioù diaoulek quoi, grasoù vat diaoulek quoi. Ah bah, 'oa ket da choaz evit Jakez quoi. Ya ya, enfin, met Jakez 'oa oa ur paotr fin memestra quoi. Ha goulennet 'neus digant an diaoul un dra diwa a-raok a-raok heuliañ a-raok heuliañ anezhañ quoi. Hag goulenn 'neus ur bord-bier diwezhañ quoi. Hag an diaoul 'oa 'oa ket gwall penaos 'oa ket gwall zisfijus quoi. An diaoul 'oa quoi. Hag hop, troet digor en ur gwenneg. Ha kouezhañ a ra ar gwenneg dousik, goustadik war war an daol. Ha da daol-trumm e tapet e tapet ar gwenneg gant gant Jakez ha lakaet e lakaet 'barzh e yalc'h. Pegen fin 'oa ar paotr hein, peogwir 'barzh e yalc'h e oa ur groaz arc'hant. Ha setu, ha sac'het eo an sac'het eo an diaoul. N'eo ket evit treiñ e gorf ken quoi en-dro. Dre faot ar groaz arc'hant. Hag ouais, trapet eo bet an diaoul, tapet eo quoi. Jakez 'oa laouen quoi. Hag prometiñ 'ra prometiñ 'ra an diaoul leskel daoulañ da da Jakez ma vez ma vez ma vez dieubet gantañ quoi. Laouen eo laouen eo Jakez ya, ya ya kudenn ebet. Ha neuze ba neuze an diaoul a lâr dek vloaz dek vloaz war-lerc'h e deuin en-dro evit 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 klemm ar pezh zo dleet din quoi. Ha setu dek vloaz dek vloaz goude e oa Jakez o o pourmen war an hent tre ar Fouilhez ha Brenniliz c'hoazh hag e-kichen ur verjez aze. Hag pouf dirazañ e teu war-wel an diaoul. Hag bah evit klemm ar pezh zo dleet dezhañ neuze. Hag setu Jakez 'oa tapet berr ha ya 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 bah dont a rin dont a rin met me garfe me garfe kaout un aval da zebriñ. Un aval da zebriñ? Ya ya un aval da zebriñ, sellit sellit aze zo un avalenn ur vevenn aval. Ma pignit 'ta pignit 'ta war 'barzh evit reiñ an aval din. An diaoul 'oa ba n'on ket eus servijour, kerzh 'ta. Me me zo erru gwall gozh, poan 'm eus em c'hein ha n'on ket evit krapat en ur vevenn bennak. An diaoul 'oa bon, ok, setu an setu an diaoul o pignat 'barzh an avalenn, da reiñ an aval da Jakez quoi. Hag Ha me a-daol-trumm, a-daol-trumm Jakez a dap e gontell 'barzh e chakod evit skriv evit evit da gizel ur groaz war kef ar vevenn quoi. Tapet eo bet an diaoul c'hoazh. Ha neuze ba sac'het eo 'barzh ar vevenn e lein ar vevenn quoi. Hag ba setu ba Jakez 'oa laouen c'hoazh. Hag an diaoul oa skuizh gant ar paotr-se. Hag bremañ, enfin, penaos oa ket oa ket oa ket oa ket daon ken Jakez gant gant an diaoul quoi. Enfin, bremañ goût a ra peseurt mod ober gant al loened ru seurt-se quoi. Ha neuze ba bon selaouit 'ta diaoul. Bremañ bremañ an dieub. Ha vo ket leusket daou la 20 20 la me oar-me, bremañ an dieub ha ne vin ket direnket ken ganer. Bon, an diaoul, ya, giz 'meus lâret, e oa skuizh gant gant ar paotr-se. Ah bah, ya, skarzh skarzh 'ta, 'meus ket c'hoant da gaout da ene ken quoi. Hag bah, penaos Jakez oa un den giz re all quoi. Bah ya, un den bennak e bet lipet he loa vihan gantañ quoi. Marv eo quoi. Ha ma soñj mat an dre oa d'un 31 a viz Here. Ha neuze bah, oa ket evit bezañ kaset d'ar baradoz quoi. Enfin, soñjit 'ta quoi, digemeret gant ur sargwin evel-se, digemeret gant gant Sant-Ber. Diposubl quoi. Ha neuze bah, kaset eo bet d'an ifern. Met d'an ifern e oa an diaoul. Ah bah, an diaoul, bah faot ket eo kat un torrer giz-se en ifern. Neuze bah, kaset eo bet en-dro da Sant-Ber. Bah, Sant-Ber c'hall ket, c'hall ket digemer anezhañ quoi. Ha neuze en em gav oa bet etre Sant-Ber hag an diaoul. Hag ya, pelec'h vo kaset, kaset vo war an douar. Vo ket kaset war an douar. Arabat, arabat kejal, arabat kejal ar re varv deus ar re vev. N'hall ket bevañ quoi. Ha neuze, bah, ya, mais enfin, même eus ket c'hoant da welet e benn barzh en ifern quoi. Hag bon, Sant-Pêr o prederiañ qui sait. Bah, ret eo kaout ul lec'h didud ba Breizh. Ah mais ba Breizh zo dud partout quoi, e pep lec'h quoi. Ouais mais tu vois er Yunelez, n'eus ket den bet o vevañ eno. Yunelez n'eus ket den bet, gwir eo. Ah ya mais hemañ zo deus hemañ zo deus Brenniliz, hein. Adkavet vo yen gantañ quoi, neuze ket posubl. Ah ya mais Sant-Pêr alors ya. Ah mais me 'meus mat pa on yaouank on bet o veajiñ ba Bro-Iwerzhon. Ha ba Bro-Iwerzhon 'vez ya Sant-Pêr ya. Ba Bro-Iwerzhon 'vez kavet ur seurt yunelezh bras quoi. Anvet eo enfin graet 'vez Connemara deus outañ. Connemara. Hag setu kaset eo bet Jakez da C'honnemara. Met a-raok rod mont kuit e c'houlenn un dra digant an diaoul c'hoazh. Me j'ai c'hoant kaout un tamm glav bev. Un tamm glav bev. Enfin, me on bet kondaonet da gantreal en noz, trist, e ma-unan-penn quoi. Hag me 'mije c'hoant kaout un tamm glav bev da sklêrijenniñ ma hent quoi. Bon, sentir an diaoul quoi, ma kerez ya. Ha setu, lakaet 'neus Jakez an tamm glav bev 'barzh un irvinenn toullet. Ha setu, me pa oan bet pa oan bet ur wech e ba Bro-Iwerzhon e ba C'honnemara, pell zo quoi, 'meus 'meus klevet anv eus un den anvet Jack. Ha c'hwi 'oar e e saozneg peogwir e Iwerzhon 'vez ket komzet ken iwerzhoneg ha met bremañ 'vez komzet saozneg. Jakez e saozneg 'vez lâret Jack. Hag gant an irvinenn e oa bet savet ur seurt letern. E oa lantern quoi. Hag e saozneg 'vez lâret Jack of the Lantern. Mais bon, tud tud Iwerzhon a drailh ar saozneg. Neuze bremañ 'vez lâret Jack O'Lantern. Ha setu, c'hwi ma rafe un de bennak ba Iwerzhon, d'un 31 a viz Here, ha ma welit ur pokus-paotr o kantreal e-unan gant un ervinenn toullet, soñj 'po deus ma istor.